umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchumulilia Undizi TV nemambiende ime yomoroverio wensakia wakire buya andonsi ase ototengerete ninde no kwegenanga kwabero kuboka ase emambia yabono ase nkwale nvene asumoroverio wensakia moroverio chekerit kule wiki chinsa niko minebere chamambi oika chinsa isato chamambi ase kubatogo sanga naye vene tobato kumanya na ochutelia aliabera kolekana emambia engima kurwa bwa toatenete egoikira ase emambia boigo totoso ase entunda yakabere tomurekera ayaire obolito chinsemo chiri cha magazeti na boigo entunda ya gatatu kuna botambe nogo sanga nomogeni oito litukulie tichigatato bose Jumatano manyanga nigotokuba togo sanga naye igoro yengana erengete chisemi aseigo troyomo turababere elinde tobatokoba libwa elimo ime yomoroverio wensa kia mashabike tukurwase county ya Kisii tuto chache south tuto chache north nyalibali masaba nyalibali chache machoge burabu machoge chache aba mashabike chubunchali bubasi south mugirango mwensi soa ime yomoroverio wensa kia emambia yabono county ya Mira West Mugirango North Mugirango burabu kutuma saba mwensi na bene ase omoroverio wensa kia emambia yabono amashabiki cho aresiko yorogongo ruagusi Bomet kericho Nakuru Nairobi nechizemo mwensi boigo tumanye ngaimanda tosubuatia korua boigo Diga asenseria ya machingumbu amashabiki tukura senseria ya Amerika vakorawa na Kennedy Gisemba already shabiki enamba AMO na boigo Elvis Omboto kurua senseria ya Amerika umuchi o Dallas boigo tuwakwale nivene asumurubire wensa kematenga chinsejiria mbono mukubwa toka ekibago asengincho yogo chia gochimoka na boigo kwerusa nania nama kumwa biskuli abereliko ba kigima moigo mwenzi mutaraji utimuka so ime yumoroverio ubwensa ketari kweba mashabiki kurwa senseria ya Qatar Doha Qatar Erbatini chinse chionzi ime yumoroverio ubwensa ke karibu tobeto sanga naine moroverio ubwensa kia numoroverio ochirenkuma ime na isiko yorogongo ruagusi aseigo boigo abalia mwende tukoleni abana bene asenchira iyo kugenda aseskuru nyino musubati mentangeri ogia kiga umusatanere abaga kuigwa eliogieri elio moroverio bwensa keretena ngoro kwa Job Maangi nekora kinga chibichi chibigo na maliogia abera wekera asenchira iyo wekera nu Nabigal Nyanchama Nanchiria nengoro kwa Frida Kerubo ne mambingi anaende tokumera na asomorovilio winsa kia bono mambia akarali elitkoria Jumatano mwanchumulia nikoto kwalika ni bene elinde tapatoko sanga ase obwamo inyara naboko sanga na intogwitira sinamba yesimi ya 0792928834 elinde pako kutumanyanga yoko bwati umurovili korupine location yago turababere batato babago soa asomorovilio soa ensemeli mitandao Facebook Undizi TV News Digital na baiga YouTube Undizi TV News website www.undizitv.net nyoro mwanchumuri elianga etaseni kia Undizi TV ge kwenye elianga antoka ndete na mamiranyo kertoko kwenye elianga nabogwa kiregeta seni wanchete kia Undizi TV kura yago elinde kubeke sigina chaga alina kobena mbeyemo wetera ase murobelio kuza awards toma ujumbe yago enke wetera ase namba ya 15601 otomeri takuza
elindo iraneria maboli ari gari sigere kwikira kuborigwa nga egetaseni bwanchete bekagari Ndizi TV elinde tobe tokonyora signature yago manchumuri abuna botambe bekatoraswa ase elingana ekertogo chwasoma kora segetabu kya Matayo isano orochererwa yekianda kerekebungo kya gatebanga mbasiseniri abagokora omorembe ekyagera barabo nabarokwe abana banyasaye mbasisenire abagokora omorembe ekegera barabomba rukwe abana banyasaye omorembe no bwinge nchomwa nchumuligereria chinga kichonzi ekero lingana likototebye nga ekero kwenekia omorembe chinga kichonzi nonya nasinka yago nonya nasogokora emirimo oburuti bwa igoro wasenga nobe gokorukwa omwana onyasaye nobe gokorora oburuti bwa igoro kine kikebungo keli tukolia lero ekegotosegeta nga tobe chinga kichonzi tokwenekia omorembe elinde tobe tokoba abana banyasaye. Good morning Jabo. Morning to Frida. Nakikwabukire. Yambogete kigima asende ni algretubene asuku chaka lituko. Ya chakire ime yomuruberio wensa ke mambia bono. Singa embe ni kunya kugusa buya ekero kalinga litukeli. Ndetse umurilia Ndizi TV bali abakule manetieri bokabuka. Tinga kunesha bono map. Ninyo terigito kokina neri kwa konyoranga abantu umuntu abogete chinsa 10 osichama chinsa 10 cyamambe. Chinsa 10 nemo obeire gakulema 12. Ono liyo kali kubuka chinsa 2 mubasoja gere kubara Barabo bakore. Asego okukora emirimo chinga kichemambia no kuyakigima. Boikolera litkolia Women Crush Wednesday. Matenga e wiki ebono yabere yabaswa. Kegere wiki yarengeli tuko Mother's Day. Yeah. Yes, nabo murigalia Ndizi TV okoba gogo chengera omusubati olia bwanchete na boigo nabo chengera mumino omwanchiogo onde bwensi olia bwanchete aseri tukeri ria Women Crush Wednesday. Yes. Omwanchumuri ria sanga na intwe matenga abasubati na bingincho by the way. Nemetena kikera litkolia Wednesday tokoba togochengera abasubati abo igasomurubire igatokali bagalia bene akwaba kogochengera omusubati oli bwanchete aseri tukeri galia Jumatano. Ya kigima kunde Frida bono ngakie ura ndocenga abantu bandata konyora chibesa usebitoki bwate chioteli chikondi chai kabisa useka hawa ya molero abono iga hotalense mende usigo chichire sinsa ikomiga ai Frida kora kore taro yao adingo tara se omocho bosongo kanyora chichire kigima igona bo abanje bari bandistima mai bone byasara bono igo obwende te kumulekera kigima ora mabere asogonge eskari asogonge amachane ose ekawa ose chocolate asebalia abagotimuka lituko momosi na barabu inyoranga gogoto ale soya igo aga soya keiga inyoranga kwa beire gokwende kinga onyorero mubaro monene bantu agocha gogo tarira ase umkawa oriogo gima iwanye tokonyara goikire tauni mbaroro na baro bagocha nyumba metega alingo konyoranga etamos eichire sai no genda mu muntu job ntako kwa nga macha makindura nyakonyo etamos yakongusa gocha igo ase bandi bakoni esukari eraundi ngagete nga obone bwabo bwatirire igoro kigima ekegera ngani gabantu bakunye chai nyinge ekegera ngubukindu mbole omuntu ngatabisa goitobo kindu weikaene kinga akaberera ngoso akali weikanywa gakawa gali town wese goikaro asia gachae gali nyomba gali elinda bakagotwara liberera kigima engaki erengi ya kigima oiko ase balia ba kone tukomero mondo abono mba kunyo juice bindo bine Frida sige baje tunembone chiga kichine Yajabo era onde watumikire ewetheye
oto nereri ndu na baswati ngabona nganduri go chigosaba nje goikasa bene obokendo juice ina toko ngangana nero no bokendo cocktail nero itoko ngangana nero no bokendo to kombetere liaro ngende hotel ene nemenya gosaba ngange kawa tingo saba bi ingana nere kunga coffee dates osokumira na asengencho kunywa ekawa kwende Frida na kwale ni benenga introte tinga ko kwale ni ase a coffee date eka kwa kwale no a coffee date manyanga elietali enteke na kurangeide ndigendo cyakala to bwansu kuli bokumira na no kunywa ekawa kunywa ekinywa gikere mulero iko kiko iriro ase umkawa ndigendo kwa going for a coffee date Frida tika amangana nale iyo cyane kwa ngiri monte coffee date omanya go zabo bukima omena ininga ne wichani obete no kuno salia maskari ametoboko kwase asoboko nguboko rwera job kwandangeire alafu yeweite manya go cha gose weitares omanya go cha kanga itisha njengo sabakeri ndagete because onye tuwa cha gari no nayo maite bedo mofuko gonga kiongani motebina naki kwanza kora monyerere weitanye kogwate komede mofuko goto isaini mote kago sabakende gete mote ingeyo no se bumo bukogo lakini yo tuachire gari talikere goita ya chiro se weitares neko boringa ngi moko ego menya bateba nga ngore oda njengo kore oda kelinta gete lakini ayonye komete ngane coffee twacha konyo sabe coffee eri abakorende obuno manyite kuba mambia bono mochugwe soke kigima nande Frida maite amatemu naro ekero mukumirana no musubati busomo sacha ina amatemu nebe inga interview matina nyolenga kwa gure interview ikiagera kera ko halika ni bene asalia ali tukuli tangani kwa bere ko halika ni kurinde buna naika watebanga ne coffee date lakini hono tate benga chinse ikome maite na inde timing ngo chere yakorwa maite nga chinse echi muntu tabusaba ndagerere ndito chinse echi ndo muntu arabwa usaba kere light kere ekigusu kolende aye watebanga ngomera na mwali ngakiri mumbera ne chinsa ikianda chamano maragoba sera chinsa ikomi chamaragoba matinga umuntu ngwasi umwaro tenga oyo na nyolenga obeire gakoragera kolende Frida ai gwakora kwire ngata chinsa chiri chiamubaso kabisa ngojendo komera no muntu na ndo ikanye ndagere kigima kira nari chinsa ni kianda mwana muntu ukagera lenga umuntu yokoragera kwa ninje ngonyare ekyagera chinsa kwarangirwa chinsa chikagera kuriye go igenteke gusu lakini yakwamanya gusaba obukima nenzo okonyare opportunity okonyare opportunity tata yetumeke buya nganga yogo chikomanyara ngari litanga nelio mwali mokomira no muntu igo yetumeke una sawa kelio gale tio bego yoakere pole buna chinsa chiroro yapta wadanga wana ngendenge kare gari esle kwininga neka tingo sabakawa piero wanche omorigerere tumeke opportunity eri kwanyora gari bono jobote tenga pretending abana tindiko chinaragira enje the first day yoko manyanga nyangore bokumesani ngimangolinde onya konara mapema uzoe yo tabia mapema mauache zoea mapema ingiwe nyakwebisera bana riri itoikaniri nyomba bana naliwo chakanyaranga likumbangu akakomenya ko kai oye gari rina moire toteri akamenya ko kobega akakuma akatiga ngairia zoea inje tingo bisara mapema ambuya no usaba makesosa kabisa kulenda Frida wikamanyenga hoteli nchiro kitabuati sosa to ilo hoteli enene usabe sosa musacho yomo usumusane yomo oyo makandenga akairu musubati ansumukawa oromonene mukawa oromonene nigo moko natirwa akima kare enjira round kana chirenjira getenga kaigateira gakombe kombe right ngoranga no kama ite una kare koroswa kulenda bono nigo ko ko kimakaria kumanya ko euma echiko naboiko akamujwa asininiga no umunyaruko yo akimaka ala ko kwemurunganeria yabaga ko kimobolia uyo shakira kwemurunganinga
umbuki makio mukuru bo muntu naigote ni wita ko boli na no teli yare nene kabisa ke boli ndi enziga tekera sawa sawa tutonge to akaye ko boli ono liaba ka ko ga chageringa sosa kene teli nene musubata kawimba ko moruli hoteli yenyeji promax yenyeji promax Frida akaleto busoko banene ase hoteli osoko mboyo asentagera aribu jina jenga mwili atenga akawinta interview agule interview kwa rangeri ase kolende engane ekaba kuruto na hoteli ikageroni abetere tabo rubo kimabonde ase ngenjo hoteli chinene mbona cha sosi no bwana tumanyenga hoteli nero ekurwe sosi na hoteli njiro chitari korwa esosi kero metenga sense meyunko begoro kuma riwe ikirega sabe juice ose cocktail sabaenda yakenya kuichora mapema so that rimoga nyereto kuma riboche kwanyoranga at least yakanda kagonga tingete kogo chikori kuma gori kwanyoranga koigotera ya kigima asigo wena toba go okone kinga nkolendo relietali aho nako chomo bere osefrida inganende ai koma tinga nkoragero le mono ora kali amatoke no enane taracha kabisa takolete njara gendo nyama toko ligeteli koko gendaria manyenga nugo suna gosini niga asengencho obego so askole njara enene kigima na ora bego ene kinga kwa bero kweretera uso kolendo Frida kandi tuko manyinga niga matoka to komnyoka kigima asekolende Ndizi TV tore aseke minano ibyo kurwanerera obunyangongo bose kwene kinga tobero chukoba station enamba ayemo talinga ningana tokoba to kwanera bono iga ningana yabereye kwene kibwa buna Ndizi TV ne station enamba ayemo kulende omwanchumwe ya Ndizi TV ne to sabanga obego kubeka omuli na ndemchira yabene orabego kubeka omuli na sotoma elieta kuza ase namba ayemo isano isanemo enoti ayemo osikutalira mtandao www.kuzaawards.co.ke icholia amaboli onsi asora gokulikira Ndizi TV una station kelia bonjete nyoranga ogwa wakachukuleke nigo kole okwabo saturi ochukoboli gwa kende gionsi ekero okoba gogwaka ekura yao kone nabo kwana otubwate gotera sumtanda ito of Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media YouTube Ndizi TV News gotera sumtanda ito www.ndizitv.net wewe gotera senamba ito 0792192834 ase emambia bona usangana nchwe ekerengere kiao kelia owate ase mambia yabon kunena mange abera kwene kiwa image nsemo mono ase orogongo ruagusi kabiskuja leta kuigoro niko ime county nyamira chiskuti nyinge chabere chikuigoro ase nginjo niko tabete chiwa kwa nembura nyinge na boigo etoigo yaberege kwene kiwa ase chinsemo oroboti oruabetero kwalinwa no musekiti wa mangana mayia kwe county ya Nyamira Polycarp Okartantra rango na ralia yarenge kurwa ase county area ya Nyamira magiga ya serikali kuralia bene ngachi sukuru chinyaraka bachiko igorwa eikejeiga nigo chisukuru chinyinge kurega ase county ya Nyamira chinyaraka bachiko igorwa na igatia chiri twatalire niga bali mwabonene kurwa ase chisukuru echo batwene kiringa abana magendrete wikira na ase chisukuru chigire irigo chaka masomo limurioka abaigori baito nabagusima sipori mubegete abana chisukuru ntole no gosese naende nabo tutakero kwa kiranya saye ngambu ya mono gusi ndoranyora bisa binge wetra sengenjo yembule nabo igo toire jisemi kobege ntekenene because abagusi no roche chindemero chetu chabere chinge umwalimu munene we skure yiga ya manyanya SDA asilita Samuel Abuga nigo akorera buna abana nigo bagendrete kwikira na skure yiga irigo chaka masomo limurioka asaba bolira abayiboli barenga gotabana bo babonde bonse kubwatekana mo nembure ywe nyinga yatwa igende kolengana monera atebirete salete bintu binge skure yiga ko na sabana huka aringe gweta na wigone nyumba yake baraha ijyo kolengana monere yagendere kwa bagigotwara umucanda singa kentambe munango kwana iga
chi asawa chinchera chiri abana bakogendere birasi na chicha embura ya asali yake, lakini lende nko chiri pe atwale ngento chiri pe akorwe wiki eria abana wetanie nusu ba report ne compound bale na abande njera bale na ende na ngona batebya abayibuli bali barojenga abana mbagoika bayerere abana baikale ero bonspi mambito chake amatemo alito chaka togo chakire tamwe kana twachakire twigoire sukuru elinde mbanyorwa ogetobono nigaganire serikali kwene kibinango segasegerere ng'aneyo na konyora lichiburira nyarako bali koherera abana gotwara watero chinga kibarase sukuru nanene chinga ki embura egotwa mbure yase emochanda tobwata woka oyitu atebiria serikali ntokagerete ng'ane cheto konye tonyore permanent solution emochanda woka tobwata no ringa echoyemo eprokiemo ngochera machacha igora senge injoliro baliro se yagachire ne liro balire litabwata ini buya na endelire getare yageranga yacha igoro lakini lende ngotu ntwangusete ayigo bono egento togo sabe serikali nga eto ya chibese na intutorosie cho iri permanent elie koruku flash toilets so tadi ndo twale omuchando yokogenderera oigo ase skuru ya Metamayo nigo boigo mwalimu munene bwa skuru yiga aseleta Ruben Nyauma asire buna amasomo niga chakiriri muryoka ase arurese getego cha sabe buli kwene kibunangwa kana bale bisagwe bibi batungetie unenjire yemo yokoena kibuna amasomo ngo genderale ngana boigo ya irwo bulito amo no mwalimu omunene bwa skuru ya menyenya omwalimu abuga abali no akire no bali tayari abana buzu bataraja bonse negende kana twanyo fees na abulu de gwaka matiga bateme no yogo ngubule baga ne fees inkenke egera abana baje skuru basome ekero mwana omusibeti obongo ikona rio mwana akogureka orene nabona arabatebya abayibulinga tokonge inero yokenjira yokatara konya bagusi baito waseme bwego nigo bobwatu kirgo cha sabana kwene kibuna ngobe kabaromokia elio wekonya samatuko alebosio ogweta no gochora ekero mwana achorete nga rasma uikaite maindo malio naite lakini ekera akobo mungora kunya gobeke bitamiro takoraki tagweta igo bali bono bali gisukuru abe form 1 abe form 2 form 3 uso form 4 abe komokia oweta kororo gingo ripoteri getaseni kyo wanjete kia Ndizi TV kurugigase county ga Nyamira inche igonkuru kwa Polycarp okara mwancho muriria Ndizi TV chiskuru nchendete kuikorwa askobiro kuigonga ime ye county ya Nyamira mbanyore chukwa kwa okonene askulinde babiro usaba osirwa anene mono as chiskuru chiria chiabete chikonyora kwa anemono baba konyora ogusiro na kwena kinga konyo bali asi amagacho ngero kwana Frida igoro ingani kero toro chenga chiskuru ime county ya Nyamira nigo chigendete kwiranira obokoreri bwabo actually asoro ngorwa gusi skuru nyingi nchinyorete gwakwa ane litoroche bikesi bibere bitatoiga asemete yabetege kugwera chiskuru ndenga gitenga amoncheri yabereka gukoreka nasi chiskuru chiri cyabere chiko igurwa akaroroche nga aboroke barabomba tayari ase ukwarigania aboroke gwase chiskuru nelikerende nga abaiboli maybe omuchando babere bakonyora chinga kechiga nensemo yo school fees gose chibesa nchira abachiko babuyego nkikeirere nga aboroke gwabange gotekera nasi skuru asikulende toandate usegeta aboro kigwa kirane skuru chinsa chia bwango ni matenga aboro kigwa anena mono yo skuru ya secondary tebanga kingo kirane skuru chinsa chia mambi no mwana no mondo primary ende asenge ncho yo gontulu ya kwerire nebiro mati koronalenge asumuchi obosungo karanga aboro kigwa bago twero kubekigima bitabu nkonyabire bitabu ngosalikabire amasakarali yo ko revision ngosalikala asenge wendrete asenge nchimbura enda togotua aso bonge kurena leto gotua chinza chamaro
marogoba ase ne bwenrete moteme mwikirane ase skuru chinza chia mapema ni matenga monarete kwikirana chinza chia marogoba kurende ase ngencho yembura mbiyembura konyore ase skuru nali otanyale gotwegwa gotwero nabwe kone kinga kwabere konyora omuchando bose bwoborwere osengana ende Jonsi kigima eke togendete kumurikira mangana ringite chisemi nigo yabeto mugoko monene guchia ase ya mateyemo kurwa ase kinyoro kerikia material inani ase wadi ya Basi Central magayo musamalio muyagwe sokia na bigo kwira omunyaruka ase skuru ase Rita Evelyn Kerubo nigo munyaruko yabereka kobera isiko ase omwako yiga kuruga chagete oyobenete gosoa ase nseme yedi yekraskeligia kianda rende kolengana ne amateyo tibali kwenyara asikolende omusamalio ya ase Rita Douglas ogetondo kubwatana ne kanisa ya pefa babete bakumikige tambukiro nabayo kumuikia goika ase skuru ya Itumbe mulikito Julie Kerubo na ikirenda nseme chona bayo gotwaliganira orobotiro kubwatia Amateyemo kurwase kinyoro kia matiero inani ase wadi ya Basi Central nigo yechoro no mogoko monene magayo mwana wabo munyaruka ase Rita Dorcas Kerubo genche airo skuru amona basamaria baya magayo gokora amatemu yekerasi gisano na isato umwako eta korende ngina kaburo chibesa cyo kumwire skuru Douglas ogetonto uyu aneno manyekaine buna Better Live nigesokia na kubwatira namone kanisa ya Befa yokora wamona Pastor David Okengo ero kwene kyabuno umwana nkogenda skuru egento kiabage gokorekana aseritu kuri arero family bune yiga moroche ne family tari kwenyara ne family rinse kabisa wono Better Life ekereya renge gweta eyigwete kanisa Pefa kegotebanga umwana una batakire gokonyo ekagera baka ndora bagandigia tugacha bakagaiga injomo nyene najete baka ngarumochi ngarumwana tukamukora none shopping endagera kidogo ntwakorete that time chiwiki sato chia iriga ibere wetero mochibunore nabona rayo ogukunwe ngoro ekartwarenge se crusade iga toka mukutana karokorwa on Sunday morning we were invited to this family to come and make a word of prayer abamitono barenga se crusade kartocha to komere keskio mwana oyo abero murira sama tukamanga na nyasawa mokonyiro mugweniri tugatura liyande mechi nkoro cheito amune timu ya pastor baraiga tugatebani kitura akorega omwana yo nero ngwaye bobe betad tugatebana tokora ikotokobeka namo tuligichibe sankenke omwana yagende school kubwatekana na ngino mwana oyo Evelyn Nyaboke nigo mwana oyo arwaltenga kintambe kuru mwaka 2015 asama konda renge gotonya kuru asumo beroe korende gwikumwa ko eta akaironya gitari na kubwena omwana dori kaigo beiro kondwara kuru 2015 Kerando ala 2015 ya veira gocha kurwara ake ogende skuru kurwara ake ogende skuru kera bweniro ogende skuru wana ekere gete 2023 mwana ya karwara ngamwira nyamaje December na babe tukuruswa makunda manene paka ngeburi nga inguche batiso mwana na batiso era takuno muntu muliri nonyo tigete kwende skuru kare krasi gisano nemo asengenche yoboroire nigerigetie asamatemu ye krasi gisano na isato na kanyora max chimeibere ne 53 ne isano na isato korenda sengencho yokonyoroga kegwe familia yo tache tukogendra ne chisemi gwe karitu kori arero kare chesto ekena ba koreta matemu ayebia ekera ayeta mwa ijese familia ana ni gondinse na bwate pesa na reko mugenderia se skuru mwana yone kera nyakonde nga mama ngire skuru ngamukani yaya ngamuti yaya keronda chikunyara ne kosinda kwire korengana no mwana oyo renge na maliga yo mogoko niga kera Better Life bunambu ya mono ni kanisa ya Befa asoko mokonya kogendera ne chisemi ngo akera aba pastor ya mono na Better Life kumwakira mbu ya mono asatu sebakatu cyoparo boy ngino mwana oyo boigo nigairaniria bunambuya na koboria abantu bomoyo bwwancha komokonya sokwaga chenyumba asengencho eyo bamenyete nigo bagutwerwa amangana ayego chinguru no mo bishop wekanise yu ya Befa nyate no ni nyumba igego ntwera gaki no ni ndagira nyumba ni gasiengo ntaligetie konda nyora abana bane mbali gokoraki mbakuragira no gusaba kwana ngo saba ngango bakani ngano no kwiba mu basa kuiba tigandete ase kiringo nyorege kabana bana banyora na kitware gokora tonyore obokonyi
umung'ino yo iga enyomba bwate nembe akonywe nonyena mabati elinde tamoroseri enyomba anyare komenya igo gosaba kwane ngoringa nare ko tware konyora nonye mbande iga bato basoime batokonye batobwatesi elinde umung'ino yanyare kwagachirwe enyomba neramenye abe muna abande Amateyu yarenge no mogoko monene amona abanyakenyoro nigo bamokobo mwanu yo gweka skuru ya sekondari ya Itumbe ase arachi gosomera. Ingo ripoteri ya Egetaseni Kiandizi TV Elitariana Njuli Kirubo. Mwanchumurelia Ondizi TV ni kitambo kirio ekia kiabete kwirua ni kanisa ya pefa bakubwaterana na ekiombe ya Better Life anemano ase ubusira omoro kigwa oyo kwenyorera chisemi na boyo ikirana ase esukuru Frida iro kwanira igoro ngani ritangani kabisa ne korokyo gwichana nga korumwano yagakorete amatemwa yekirasi ya gatana na gatatu gwikira bono igatanya goso eskuru asikolende no mugoka sensemende magaya babwatani abaya gwesokia na boyo kwanekya nga umwana ulitari gukabera isko obereka gwikira na eskuru na boyo kwenda kwenyorera chisemi igabara ibali bali gali sensemeli yebinyoro mbabwene to kumulikira nga abana babere bagwikira nase chiskuru bararenga mechando kia achinga chigwetera anene okoeneke nga ngo basira bale nakobaira se chiskuru koeneke nga ngo enyolda bale na barabo chiseme maitubo takatali gento monta wanja abako bagoko enyoranga kwa bere kuiberwa ase enka entaka ase nginchu yengana ya musingana ende okoneki nga usino borwere boacha ase enka wirira enke yako ni kirigenchu bagwate banyaranga babere bagotaka bosikwa bakonyora mangana na mange akobakwirira abantu ase nyasaka usini na boyo kwa kewona boyo kwa enibo iberete obe gogo sanga no yo tabwati wigo ase ekenyoroke limore onye kwaro koranga umuntu narote kwinyara no na ire tambokero kyabene umwana uri no mugorere getabu no mugorere karamu aburanya yo konyoranga kwabere ko kumusukia korwa sekerenge kemo otia ase ekerengo kinde nabana balimo ko ba moko sirwa nababwatani wesinonya nabarai ekero moikiranire gali skuru make sure ngango kora murumuki mochumete bakurigirire scorecard yabo ngakera kwirite skuru akago support ngaki performance yagere make sure ngango kora murumuki elinde naende mogendera konyora support yeyo yes we gonna manga bera kone kiwa aso takoranga abamenyi bense moya ibeno narali abagwate Frida obo ibibwe ebintu biri byestima gosechwa chestima bobere bokwene kigwa asegeka chinga ki abamenye korwa senseme yo babete bakuboligwa kwene kinga ekero barode bikora bune bibyo boy bibi kwene kigwa babe bagukwanira ensemeri ya KPLC erinde kwene kinga nonya okobekero west makori gotali ogwikirano ngoli go chikoyene kigwa ase binyoro chinga kyomo MC gwe wode yo ye Ibeno Steve Arika ase ayenegetinga na chikoba kagukwana nabaraibande elinda kwanike ngabali babegete estima ase nchire tali engikirano babeire bakoye disconnect go manchimuli teto sase nsema ya kabere studio to meranene omuliki tonde mo Steven yobete ga kwaligania orobotiro Baraza ya bene nigo yarigani gwensema sublocation ya Kavusi ime ya Ibeno baraza yarigani ne kiombegi ya Kenya Power abwasaba kwani korwa chinsemo au baikirana gati yabo omo MCO Ibeno Ward Steven Arika patia wageni engana yari gokwanerwa ne ya chinguru chomo renseme yo abwasaba nyiberere mechando babwate gati yabo chinsemo chinde utatwara chinguru chomorero. Unajua mambo ya hii moto kama unaongea kuanza kwa mfano nyinyi mnalia si mtu yeye watu hapa kutuazumoma moto huko wakona alafu hata sisi tuchunge hata sisi tulamike pia wanalalamika ikawa naye mkwene kwa ya Steve tano tuomoro hai njemo tunaele mkono mono Steve tuomoro ikawa na wange tuomoro na ndo hapo miaka ekoni mugazi mwako yoro kama na yeye biama tola yora mpoki moto wale nada antukata mwana wote otore tuwa o majera hapo ya mata wale ikeno
na wakaenda ndo wakaenda msibu kutare na miji tekniki humacho watu maramoke tutukira mugambi ami wakatuma nyuma watu wa majevi bila mono dinga kuona mangana ensemo ya KPLC nigo yaichanire ngane chi transformer cyomuriro gusarika ensemo yu ya Kabusi asekerengo kya igoro aseba boliria bamenyi ko babarendi abaye chi transformer ekyo amona gwa koroboti asamenyi bakoibo molero. Wanaweza pita through your member of parliament. Yule mheshimiwa ambaye mmekuwa nayo hii wakati wote akona jukumu na akona responsibility kuangalia kwamba Kabusi chini na juu hakuna stima. Alete hiyo kitu, apeleke parliament, apatiwe pesa, akuje kwa Kenya Power, tumfanyie design, tumpatie estimate, pesa ikilipwa, tukuje tuweke stima. Lakini mnaona watu tu wanaharibu, mnasema hiyo ni kazi ya Kenya Power. Kenya Power ndio tutaenda TALOS, lakini kijiji yenu, constituency yenu hamutaendelea kama hamutachunga ile maendeleo ambayo serikali inaleta. Si niliwaambia hii transformer hizi stima inaletwa na government. Kwa hivyo wakati mnaacha inaharibika, hamutaki ile maendeleo ya serikali, sio ya Kenya Power, ile ya serikali. Omo MCA Steve Arika na kiabuno kubwatirana ngo chikovao kati ya barayamo na Kenya Power iliyoko ene kyo mochando bwe chinguru cyomuriro onyarire kurigererigwa gusoro ekagere stima abantu kare batito bagafite chingo ikagerega turumbukera gari barase yetwanzerenta na ndeko terero mochi no mwesisi barase etegende turumbo ubo mutinyo na tokale barase ndero Epara mwanta batiri tangani kabosimata mwinage ndali kendo ikarangangia kitwaigoro epara nere ko ne gweta ali ndeka bosirogoro natabete umugambi abantu batayunga mbanje teje rose epara rose ubu mata ali tari kinko bimoto tonete tujwakera basaza bange neti ugwete takatego uikato chenji ugodi yeto Koripoteria Ndizi TV kurensema ya Kabusi gotoka Imeibeno Ward ebunge Nyaribari Chache county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven Moncho Maria on Ndizi TV egetambo kerio ekiya ekeromurai akobakoranga amangana nari ataikirane chi oba gakoreta abamenyi amo naboigo abagwatani babwenderete boikirania abakoreri obwo baba wikaransa amo nakumulikiranga linki bose turabe tokokora igoro yengana eyo asabamenyi babeire baukwanira naboigo ensemo ya Kenya Power ukwanira ensemo ya naboigo omurai omu MCA ukwanira boigo ekiaro chinga kebwenderete gokorekana nkere gokorerengane negetambo kerekie gorokorora abarai bakoimuka naboigo gukwanira abamenyi bechinsemo kubwatikana nobuya boko ene kinga Kenya Power nere gwikirana sensemeli naboigo connected go se kubikira estima ekegera ngatobe tokoranga abantu abangi nguiba bali umuriroria andi kwanyoranga chinchira bako connect estima eri omatemba bwati bomanyi nabera bege koreta emichande mingi nabakonyanga estimeli yaberege kulipuka ya letra sarene na boranyoro montara chwita ayetache onyorenga yaberege kumuita igone getambo kiriki kertokora barai bawe soke bene na boigo gukwana na abamenyi benchinsemo igoro yobuya bwokubikirwa estima nensemeri ya Kenya Power ere buyaki maswende boigo tokobato gusaba abamenyi bechinsemo boigo como suera onde bwensi oliokorokana nigakora amamocho unabora abakora umuntu ka connect stima ya muaya asintira etaliendo ngembale umate baikirira simba kabakulina asemete igoro bagule mbakibikoro tuite bakuli bya Kenya Power bali ne metegoro ba connect stima manyanga muntu utabwati bumanyi muntu utasoma yati kobeke stima stima ebege otwaro umuchando buoye na eni inu asikinyoro kino yabeire gekubaretera kodaza tabatanga orojo muntu abwate nyumba ya aime uyo kunya connect stima senjira uno koryo mu muri kali nero do mutegoro no musere sengicho nabano yo mino egetambo kero kirikiae akakubika senjira taliendonge nabera bikiranga abantu mwensi muri kinyoro kiria mwabo yimugoro stima boigo rwo bero ko rumuntu bakulina asset transformer igoro
Chinzo chabo tuko imana de kwani cha maro. Olini de transform go akari kutacha ama kuta usako akunyunta. Nere bakumusama ati busuko siphon. Bakuchike buyume. Tebanga ya ine bintu bya Kenya pa estima ngo bore. Ibo onde kwenze ko ranga kabe maiso mosere. Nda bakiru etambo kero ege chindi bose mukanye. Rina bakiru etambo kero kinna limota abe mungu chandeka ase aliamo. Nabo ko romonto. Kabugule tichiwaya omwana obo nigo tumaite nga onjombone no muntu gocha okwatia magena kini era maro goba okwamor na botini chiwaya Frida aichoreti eguru barengima ose abegete pigipigi goro ngolinga aye ngaibono kurusi kwayechi erinde tobito kwene kinga antori osari bintu byeserekana nawe kwene kinga umurito gochukubura asinsemo ngekara kwara lino no muntu no nayo oli okugora chiwaya chichi estima kole boli nka yoyo igarusi chiwaye chi ekegera ngato chikoba gukubwatirani guana mangana yobo ibi kegera ngakera kwanya riruchi ibigwaya chiri kogorete muntu tawe chikomenya ngankwagora barakagera ngana kwenda wachikoiba ayomonyene igona abantu mbwene takoba maiso ngakera mokoranga mparoro bakoni chiwaya chiri mwaba kanya mparoro bakoli na sensemeri chi transformer koiba gali mwaba mogwaka oroboti ase angena baraibare angen nainwe akone ndo singa na bango ro so mi mo verio wensa kemambia yabono ase emambia bono trato ko chaka SMS ndo singa atanga following from Titi Kodera in Homa Bay County ni Boniface Isaboke atanga shuiko fire county area ya Homa Bay ni bana to kwati mo verio wensa kia ase emambia yabono ase wegana ndo kwa media ya Facebook taranga bara so mi mo verio wensa kia emambia yabono na bangi bare imi mo verio wensa kia Kerandi Dennis Mumanyi Ben pamoja Mumanyi Ben Kurwanyaura Busia Electronics niko ndani Eric Osoro Betuza Rute Kerandi Dennis and Kefasonvo Siri Rochenga Boigo Rose Micheno Good morning Joba Kurwa Nairobi Pipeline Omongi na Adelmonte na My Hubby Naftangu Nyango pamoja Mbaka Omo Erio Kerondo chenga Dolphin Mora agatebanga good morning Job and Frida, happy new day. Wish my children, parents, friends, all fans of Dizzy TV, without forgetting my enemies behind, to have a fantastic day watching you live from diaspora. Be blessed for the good job you are doing. Biamono sana. Kerondo chenga Jared Orure Maturity watching live Korwanya Chichi Secondary School Nyamira County. Biamono sana. Edwin Matagaro Brownio Nchari nikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira, tuned in. Evangelist Saulini Grolia sawatawanga hello following umoyo wa kinami nagende takubwati umurubeli abuna igatia balibane tukubwati Eric Onsoro kurwa Kiomburi Taro niko ndani mwalimu mwinginesha Simba tume maruwa Jeff Honorable Ondiki Maganga David Mugaka David Aminga Popo Kirandi Dennis Lucas Ryan Momani Ben Zablon Zalo Okoza Bonsino bari memoro berio wensa kiando chenga Edwin Matagaro Browni Onchari nikiwa Estates za Nyariacho the capital city of Nyamira akotunde ndani ekiongozi Sefania Onseria kurwa Riana Gonchari mark me present. Manchumulia mbia sana sibali mwageni takulika ujumbe cheno na bago sangana intwe asomoro bwensa kiabono mambia kulenda sintunde yege ntangani no tuko ikira omweli ati saso mutimo kumukeigo toko ira na sintunde ya kabere ntobe toko mulikira magazeti iri tukulia rero ekironda bengweta gwetira egazeti ya Daily Nation njebuna gutambi gazeti ya The Standard to basa uskato basa konyegera gwetira natori ase ekekalitari ege tambe. Dizzy TV Ubwansu Bwomogusi.
Omwanchu muliriria bwe television ya Ndizi TV. Mbiyamo na sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa bweke usi. Bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta. Na bogo toikera ase ugutwakire simi ase namba enotisano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo. Gose otorikere ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime gocha somwanchu murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayelie takuza gocha se namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye teliko na chakende Voigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Enyagitari ya Devmo Ayurvedic Herbals egotoka somo cyobo songo igotoko barigania kitariki 15 na emocho mutienyo gatano asa magacha ya Family Bank second floor room number 07A asetura atwale oboringori bwa bosa turabe tukoringoria amarwaire buna high blood pressure, diabetes, hemorrhoids, ulcers na marwairo sipi okonyora chandeta abantu baito twabariganiri gochakera chinsa ibere chamambi oika chinsa 10 ya mochi ya morogoba mwariganigwe mwensi bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebarirete burure ina guliangire kamera chinsaga chioka yani chiangire nga kibo nkieke bono neriro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali mugaka misati kakyo botunabwa tobo sini ninga siara bwakure kaibona ngosora ngaina ande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na chaiga toba na wasiwasi ndiro imeyeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utatakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet nubuye bwo top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet
Agiroveti. Nabante. Obo tuwa bonzi no obo gotoka. Sambulie chichonsi ipi no jire. Yombo mintu. Ngaiba gotoka. Kwanda maya. Bosongo yeto mata. Bosongo nsa. Njena achire ayebo mongi na malisa. Njetikama na coach korako redi yoko chombe asenge ncho. Chombe chito na nanyo denga ama yoko nongo ya nyorabo. Minyoka. Anga waikire. Sokele keke ga mugaka. Gatimbu yamono sana. Mugaka misati. Onde tanali obo tubwe chinsaga. Tindaka tekonyo. Chiabo. Eri peinene. Raisi. Kwa na mubuko. Gono nchana bonga nyara kogora. Aye bakwa afford. Mugaka misati ndendanali spinach. Igobana lira baliane. Wasa kutora wasi ende sinali chinsaka chao chiangire gaiga. Tira baba gopima. Bako tingi kifanya kusime kworo. Kwa beko ibintu byakoraki. Yasa seria. Kakiti gaminyoke. Whatever Enokem Agirovet. Omugaka misati. Onde tanali spinach. Okorrobo songo to goika bwango minyoka chogonsa. Namaine ayirira natalira eduka ya Enokem Imeyo Muchobo Songo iliko enyorera amaryogo yo gusyalira ebimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora Imeyo Muchokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rw'abarondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi yao na lieri eduka ya Gusi Star Shop ibyo gotoka Imeyo Muchokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo Imeyo Muchokisi asebali nene kurutinsamu cha Kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank Imeyo Muchokisi naboko bakirisi mgwetrasti namba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera kurikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na boko gura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abali chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abali bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito
nkonya bari chi tracksuit chipajama chokurarira emipira yengoyo y'amaguru amoneria ya netball nkonya bari chi socks chijezi chitai chiskuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bari chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling Boigo, nkoro isebole na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omoibori koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na ubagosoira ime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cyobosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC imeya kisi nigo babwate ebirase bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zetu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zetu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shifling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Monjumurulia Ondizi TV tukwa nibene ase umoroberio wensakia entunda ya kabere bunabotambe nigotoko batokumulekera ayairo bolito ensemo ya magazeti bunabotambe nigongo baetia wetera ase gazeti area ya The Standard. Na sensemo ya neni gongo baetia wetera ase gazeti ya Daily Nation. Manchimuri elia katokoreria gazeti ya Daily Nation page nentangani antoro choko ngusana nako gandeta kwene kigwa asensemeri gatiyensemo y'abaseneta n'abagavana n'ababunge ketoro cy'umurikiwe gazeti yo amurikeretenga nigo ababunge babeire bagutuguterare okomento agwe kibesa gokia asensemeri chi county anene ekero abagavana baganitie koegwa chibillion chiminye na 15 ekera ababunge babere bakoyeneke nga kibasira chikoyana no gokia ase chi county ne chi billion chimisato emerongo kianda ne yemonukta eyemo asikolinda sensemeri y'abaseneta barabubaganete chi billion emerongo 24.5 chibe chikomentwa halinde kwane kyanga ngo kinabale obokoreri ase chi county aboiga se page yentangani nigo emurikerete ogotianigwa kwabana chibina abaya emerongo 2 asomo yigo bete gukwikiranirwa bene no murayi bense nabo yigo muna chibina munene Mother Kome aboiga se page yentangani nemurikerete okogwa kweligorirya mafuta ase shiringi yemo asbenegetenga subsidy yabetege kobekwa yareyerete ligorirya mafuta kogwa aseba mu muri gazeti ya muriketenga ime county ya Nairobi elite yemo asensemeri ye diesel nigera chikoba ye kogorwa achiringi chimia eyemo emerongo kianda na 2.5 na isato mwanchi mulindo chikomanya asobo ime kyamagoria yo Amerika gonchirelia ase page yentangani boygone mulkerete ngaki county ya Mombasa yabereke gokinya parking fees ase chishiringi emia eyemo boyga se page yentangani nigo emulkerete nakibona sensemeli serikali ya Kenya kwanza yaberege kwene kyanga ase budget yo mwako yigatirgo chikobwato kachibesa chiri cha youth fund kyageranga mchiraba chigo tumekwa boikirano manchu muri William ainaro airoborto ase gazeti ya Daily Nation page nentangani ime gazeti ya The Standard na mange aire oborito akero dochinga gazeti ya The Standard page nentangani kwaniranga nigo bono umurai bunze Dr. William Ruto ajakire bono konyora alia abete gakomokolera umurai oyo kabiro umurai bunze Uhuru Kenyatta nigo abete korokana guchaka chikampeni chia chinga kicha mapema kigima kolende ase engencho elio akabaga konyoranga obeire gago kora ebinto una echarenge enchera ere endonge asikolende bono nigo egati yabareba birwa kwe murunganilia egati amoncholi abera korokana asabara yabange abera korokana nga nigo bachakire kwe yakera ekoko mapema umurai wense Dr. William Ruto ni abera korokana chinga kichiria chigo chengera bakoli emeremo gago tebanga abara embera bachakire kwe one mapema idika abakora amangana magenda abawoni bone go bashagera koro kananga abakwirigeria okomanyekana ingana bo igabeta bakora chinga kiri alenge ase oburai aboigo ni gazeti ya Standard kumulekera igoro yo komento kwebango bunakora kwirera okina gwekerengo keligori lilia eliyomogati ekati amange amolekeire ime gazeti ya The Standard kwina kuira ase page ya kabere gazeti ya Nation. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela?
Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonyana yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kurwa bowenya wetrasa marioga yo kurwa ase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karabu ajine ntogwate chimashini tigo kumureka chiaro rangi kerobobe. Tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ikigo totengi kerobobe amarwaire tiobwate twamanya kwa amariogo. Mwana abandi mashini yengo murekera. Yarora mejando kiabwate twaba amariogo. Amariogo itongo ikale mbali mbali. Neba no mochio keroka. Neba ngirigori cia amariogo itona bakugwikera. Neba Mombasa onye koro ekara wakire simi na bukurwari. Ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764. N'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igo totwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura amariogo munari anyagitari kwangire koigubiya morwaire munari ari chronic nkonyarwari tole. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchomorelia Ondizi TV togosaba okwaberwa asengencho yokuburukana kwa mariogi akorendenengana abamanyi baito bamangana arengete okwandikira kibicha boigo na mariogi abera wikira ababiri bakoyemurekera kigima ebono ninde nokugenanga nigotora tokogendra asenchira ere engikeranu toswa imi gazeti ya The Standard 8 page neya kabere egokwanira igoro yomuwaziri olia bwobolemi mitikali nturete banga bono taraba gakonyora omweso nonyanga obete gago toligwa negati ababunge asekamati eli taranyora omweso yemaga yechinkuma wasokanga nigo egati abarai babete bagwa kachikura kobwatekana nenjera babete bakwegwa amaki nigo yabere chinkuma wasokanga nigo babete bakwegwa amaki boigo nigo bono iga bono ekiombekelie gakorobotugia DCI yachaka kora obotuki boime na kumanya igoro yensemo yae anene mono ase okweno no akwoyo obwo bolimo toske bosio weka ase page ya to gazeti ya stana ne okwanira igoro yokumsana kwa biro chaka egati ye serikali ito ime ase chibunge egetakulia gie bunge bunge lia senate na bunge NN National Assembly babire wakorokananga kumsana anemono ngana bete koretwa ne ngana elia rengete okona no wechibe sa Chesi County ase kumsana kwa korokana okonene kigima toske bosio ikase page ya kane gazeti ya The Standard ni okwanira igoro jomura igwense Dr. William Ruto bono goiki kobaga konyorwa na yali nalia abeza komokorera umurai oyo kabeire aroro Uhuru Kenyatta ni gabita korokananga gagwe akira ekoko engana bege kwirira umurai abwense Uhuru Kenyatta bweso kibene na kobaga komoja
tabanga lika akonzira ni gabira korkananga kare ase chichiro kare tigali goro gago yakera ekoko kolende chinga kitwa tuko chengera litukula bakoli merimo se Labor Day nigo omuraiwense William Ruto nere bwo gabata kwimurunganira nige gatia barai ase serikali yae bachakiri chi campaign cha mapema lika bakora amagendro elinde amagendra yo abe egako va onia tosebose kasepeji ya gatano igazeti ya The Standard ni kumulekera igoro yokuwania wensemo elieke ganja bose National Treasury komenta ebango ni gukora abakorera abakenya bange gucandika nabamanyi bamangana yenibo yense nabo igo ucumi yense babarote banga okochikomentwa kwebango asebinto oni gukora kokorera okokonga kobogima kegima anmono okomentwa ase ensemo area yechibesa chigo tomwa ebanga sibesa chigo tomwa nabo igo ase chibengi nikora gukorera abanta bange go chandeka boigo komentwa okwebango ase ebintu buna omugati boigo ningana erabikirira abanta bange konyora chingaki chinkongo toskobose ikase page gatano ya gatano nemo yokwanera igoro yenchera abarai babire baguchaki bene chinchera chokwana kingango kini bare chiskuru chiria chire chekerengo gianse igati yababunge babira korokananga ningo batakire umuroberio bogo kinya chiskuru no mubunge olia obachoke burabu obadia barongo bere uchakia oko agachwa we chiskuru isato oko agachwa birasi bitatokera eskuru igati yabarai ibande wego mubunge olia ensemo eria ya kitutu cheche North Javed Nyakundi wego nigabere ochaki bene umurubiri uko gachibirasi mubunge olia wensemo eria ya bonchari Charlson choke nere wego nigabe ochaki wego ensemo ya ye omubunge West Mugirango Stimo Gaka nere gabere korokananga nigabere ochaki umurubiri elinde kone kinga nkwale ogosemelia gochia ase aborokiwa bwensemo ya ensemo ende nigaba nas babere bawe chaka webere bakumurunga nedia nagosaba okomento chibilioni sato ase umurobere konekinga ngolikiwa bale ase maiga yigati aba nas kulikwa na kwegwa chi contract chirabe chikwera ase amatuko abwango iga epeje gatano na kabere ni kumulekera igoro yeke gambero igoro yense ya Kenya bose serikali ya Kenya gosabe kigambero koba chinga kichinyinge chinga ki koba menta chinga ki elinde koba korwa oroboti ruwa bene igoro intira baganda te kurwanera nabo yokurwania emebasokano nabo igo ugunjulia kwelire imense twa Kenya tuskebose wika ase epeji ya 5 na 3 ikwanera igoro ye kampuni yemo yabetege kolinwa ogosaba yabetege kusaba kolinga toati bilioni ibere ase obwagachi abulia totoango yakane tinga anye echiro chukwagatyo asenseme yibaba okon bilioni ibere konde ekeke gambiro kabe kutora ogosaba we kampuni yo tabanga nigo bataikiraneti bose bataorogetinga nigo balengi abanyene benseme yepeje 18 ukolera akumulekera ku gazeti ya The Standard kumulekera igoro yenchera okwa enanwa kwembeo etali endonge bose we amaliyo kikurwa anse ensemo elia yechi industry bose ebiwanda bire enseme yo kwabere okwirira abantu abangi konyora amarwaire alia yamaana boigo amarwaire alia ase ensemo yogo oko yana yakoletwa kubwatekana noko yana igati amarwaire abere koletwa kubwatekana naya ne kansa elia yamaha elia ye kemero na boigo oburoire bwesukali gatia mange berekoletwa kubwatekana noko yana amalio kibose empeo etari endonge yokorwa asebi wanda byonchokana ine county area athileva omoncho uronize TV abuna tubikira omwali kumulekera gazeti ya The Standard kwemanyi amange nabo kwigorera bene egazeti yao
Okay, mwanchumuri elia tangwira ni gwikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere kerto kumulikira batanikora sedini riege Islamu nene kero musbati ya maberika gweso kebene na bayo gwikira nabo si bwe koti ya kadhi se okomanya obwaene bwingana ko batkana ne dini riege Islamu eyo manyakani tamna talak engana yo munwa yo gotigania se yo gwatana na abantu babeire bakonyomana yabeteka wikira nabo si bwekegambere kyo asaga ntiko manyanga ni gabetega koyegwa chitala kisato eryo ko mwari bagali gotigana no mugakoye ikyo gekairira ko mukige tamkyo nabo gokosoa ase enyomende kerabaganiri nganigo oborori bobwenete gotoka na enda sensemeri divorce certificate teyo ni gaganite kumanyanga nere buya ere abekagwesukia abosio nabo ikogendera no bugima bwaye chinga kim umugako yabeteka gosira na ibo igonigo aganitie akoba kagwatanirwa enibo yaye gosuka bosio goika ase page ya gatatu anigo emulikirete Naki oyo beteka kukonaga chini boya ya sense ya Kenya kora sense meria Belgian oyo bere kagosira abana bali bakorokoro astinga kitali kwenyara anasabere kagotumeka omosbati oyomo erinde kwaga cha abana abo nakibona yaberege kwenekirwa benenga abantu bali bagotumeka abwatani kora chense chirichisiko ni aseri etali okokonya abana ni go babere bakwenekirwa ngani go bakwegendereria barabo abanyene akero kurigereria nga nigo umubwatani yabeteka gwikirana ase kegambero gya kwale chinga kim abeteka koene kigwa gosio ko bene we children's homes ya kebene eyo yabeire kegokonya abana asenegetinga nigo mosbati aserieta ya misara wele abereka gotumeka erieta reinvest yo asingenchyo kwenyorera enibo akolinde ataliko ikirania amaganyo alia aganire nabo igo chibesabereka kwenyorera chinyinge nigabereka gotumika asoko egenderia era munyene nataligo konya abana bwase page ya kane anigo emulikirete umuswada oyo begetwe bosi bwebunga soko mwaka isiko umwaziri bw'oburimi Mithika Linturi achinga ki yabeteke gonchoka ase ababunge batano na bebere igoro ya 10 babete bakwenekya ngatari guchigwa kwa isiko Petro cha gazeti eyo nigo muliki gazeti ya muliki tomubunge Jakwamboka Gora sebungeri ya Bomula oyo beteka gukwanera ningi keirerete ababunga abo bakaba bagwaka ekura yasegotigarabisi omwaziri w'oburimi Mithika Linturi no nyabeteka kwane kigwanga nigo oboyi botali bokira no babeta bogikirana asensemeli yabalimi koskabo se goikase page ya gatano anigo emulikirete Kyo kongusana na kogendeta kwane kigwaga ati yomokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua na boigo public service cabinet secretary Moses Kuria ase nganeri ya one man one shilling one vote kerotoro chingani go mokonyi bumurai wense agendera ile koralia nganeyo anene ase okobaganwa kwebinto ocha ase chi county chinga kyabetega kwane kyangani go abakenya bali barabangi babwenete kwa eni benyinge kyagaranga gusangirira kwabo nigo kole gwekerengo keigoro mono engana yaberige kole taliberera anene chinga ki Moses Kuria nerabereka ko ireneria asenseme na kwene kyanga ase ensere nene nigo babwenete kwegwa chibese chinyinge gota kwemenya mange gazeti ne ya Daily Nation page ne ya gatana se page ne ya gatana nalimo nigo emulikirite na kyomora ibwense Dr. William Ruto aberega koira ni bena mabaga yemeremo ayo abeteka gokorerwa amonchirelio chingaki abetega koira ni bene Deputy State House Controller akabaga komochora Mr. Simon Gikuro ase okoira libageli kubatkana no Robert kubwatkwa na Chief of Staff Felix Koskei ni gabeteka kwenekya Razla Samayo
nere nachiko bagago tenenera sense media special envoy of the African Union chairperson for institutions reforms igonga aina mabagam abete abere anda abete bantu babete bagochorwa kero babete bakumurikira sense meli yobora ibwaye Uhuru Kenyatta chinga kia mabagayo abete gakorusigwa asikolinda abere gakwerenigwa bene chinga kimuriki gazeti eyo agendete kumurikira sera zirasamayo nabayigo Simon Gikuru asibabire bagokora emirimo wikira bono iga asibabete bagochorwa wochikogenderana emirimo yabasepeji ne ya gatano na kabere nigo emurikirete kungusana na kwabere go kwene kigwa gati y'abagavana nabayigo ababunge chinga ki abaseneta babere bakoboria chibillion wasibabe bakomenterwa chibillion 29.53 linda kwa ene kyo bokoreri obya asechi county no nyanabo nigo engane yo yabetege gutukuterware abosiwe bunge chinga kia babunge babere bakoenekya nga chibesa chiri babete bagwena na osibabete bagwetia asomotinyulie ta chibillion chimisatemerongo kianda ne yamonukta emo nigo chisaine asogikirania obokoreri asechi county kotaka kwemanya nga nare yabete gakoeneki gwase bunge ningiye kogera babunge bagokana gotamendo chibesa guchese chi county enyorere gazeti yago ya Daily Nation page yo ne ya gatano na kabere wegase page ya gatano kabere nige morikerete chi kampuni chiri chogo bet na kibono chabere chiko tigana na mangana yoboncherelia bogo beta sense ya Kenya magega yo komenterwa ebango ngakero kurigelia nga asensemeri yomo CEO BetSafe Victor Sudi niga negetinga niko babere bagosika bene chi kampuni chiabo echo gosego chaka korwalit kore igorabo chitariki 14 nabo igoko enekyanga abakora imirimo babo niko batikaire batabwati emirimo chinga kibane getinga nige serikali ya Kenya yaberege kubamentera ebanke nyinge ekyo kyaberege koirira barabo gotigana no bonchiriya gokora bonchiriya asense ya Kenya kondo mwanchi murigereria ngomanyibwanga omugeni itobereka wikira nase studio abononda ikiro moelio bukumurikira amagazeti yeli tukolierero gutaka kwimanya mange genda gali enyorere gazeti yago ya Daily Nation osome asubime Mwanchumulia Ondizi TV emambia yagono nigo turabe tugusanga nere Dr. Muinani Mugambi oyurabwe gagusanga naintwe anamono igoro yechisemi naboigo amatukabosyo ngaichiskuru echi chiabana bagochankabose day schools chiriche secondary amatukabo abosyo ngayaerochi ekagera bono iga tobeta koranga kire school day school batakera komenya abana ase ose form 3 form 4 batakera komenya ime school engana bere kweranga no enirigori liria abana bagwakana li school fees yabere ligo kina kigima bono go chibosia abana bali bakorwa chinga sari kwenyara bachikonyara guikerania chisemi ekina ayuna rama bol trabe to kwegoria emambia ya bono astora to kusanga nere Dr. Mugambi Muinani emambia ya bono uyobile kirana ime ye studio ya Ndizi TV kialiganeti bene ase ugosanga naintwe nabo yokurwa obumanyibwa nyoranga Dr. Mugambi Muinani nomo oroki ase university area Catholic University egati university chia chire ase Kerengo Keigoro ime yense yaito ya Kenya na moigo orogongo rwa Afrika ya moja East Africa. Asikundo mwanchuni njeti vitu andedo konyolinga chitariki 15 nemo mutinyu gatano mwaka wechibubere nemerongo ibere chitariki emerongo ibere na chitariki 15 nemo umutinyu gatano mwaka wechibubere nemerongo ibere na inye 2024 nigo kampuni bose inyegitabiriya Davimo Ayurvedic Herbals babere bakwari ni bene umuruberio bokuringoria omubere igachibinzo bakuringoria naboigo negati yamarwere buna cerebral palsy immunity booster boigo site issues amaiso prostatitis insomnia fibroids obogomba infertility stroke arthritis egati yamarwere ande nigo barabe bakurwa okuringorio kukwabusa ase
orogongo nabose lirongo lya kabere ase ebengi eria ya Family Bank room number 007A ase nabo kubatarira ase lirongo liria lya kabere ase ebengi ya Family Bank ime yomochi obosongo erumu ya 07A nabora abugosanga nabora gwetera ase namba ya 0797886692 elinde koiraneriwa amabolio ao nyoranga chitariki ni 15 nemo mukinyuga 5 umwaka w'ikirubere nemerongo ebere nenye elindabeli tkolia ankyot batarire elinde obego kumanya amange anana mono igoro yobochenu bwawo naboiko umuberowo ngoma nchumariria tia tusaso mutimo komokego tosio message duka job ngoira nali no mugeni wili tukolia rero simurabe mugo sanga mangana ringete chisemi gotoska tonyegera kwira na barasege keke kerabasyo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Omubogani Ufanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga